Malaysia nonton sini jua. Mantap. Ya, jadi bahasa Malaysia nih. Oh, ini kawa Melayu di sini. Melayu, Melayu. Aku perlu baru janggut kada nih? Walid. Walid. Walid nak lili boleh. Kayak pian pernah mendengari ini kada? Nggak tahu. Bukan, bukan. Apa? Apa? Ini statue ya, statue. Nah, ini kan karya inya yang jarnya sih ini karyanya yang paling inya ikut idamkan ya lo. Ya, nah, iya, itu karena menurutnya ini lirik yang paling bagus dan ya karyanya yang luar biasa lah. Ya. Jadi ulun takut mengecewakan kalau misalkan memang ulun kada sesuai nih lawan lagu ini. Ya. Kan ulun maajak kerja sama nih. Jadi ulun sambat kayak ini. Aku kada maajak, aku kada beekspektasi lawan ikam. Tapi aku maajaki kita tuh beekspektasi sama-sama gitu nah lawan karya kita ini. Sama-sama membangun jua kita nih, sama-sama yakin nih. Iya. Amang nih kan kada tahu masalah percintaan wahini nih. Zaman Gen Z nih amang nih kan buta lalu. Cari bini jar. Ih, sama. Kada umpat-umpat. Sampai bikin EP, Bang. Oh, mini album, mini album sampai di mana rencananya ada itu. Ya, ya, ya. Ada, bakal ada itu jua. Berarti ada ibaratnya tuh label tersendiri lah. Iya. Walaupun ada masing-masing bisi band. Iya kan kami di satu ini ulun habis asa ini baru bikin semalam label sorang, namanya Ruang Peran. Selama ya merasa genrenya cocok lawan kami, makanya ulun kayak ading-ading nih misalnya ada yang ketuju bikin lagu jua dari manapun lah kayak itu, ketuju bikin lagu jua kayak hubungi aja kami gitu, nelpon ulun atau Lili gitu nih, ada dari Ruang Peran nih, kami bisa membantu ya gasan perilisan lah. Ya. Kebetulan nih proyekan lawan Lili ini menuruti buhannya itu di Inggris. Namanya ada Jeremy Zucker sama Chelsea Cutler. Iya, iya. Buhannya tuh solo jua, Bang ai. Solo sorangan-sorangan tapi ada proyekan berdua jua. Dari kemurang Inggris kok nampak ke solo. Ini tadi apa? Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hehehe. Ku kenang berulang-ulang hingga pelan memudar hilang. Gokil nih lagu nih, keren banar lagunya nih. Aku asa handak ketamu ikam lawan vokalis lawan anunya nih, pemain musiknya nih. Ibaratnya tuh jar urang tuh jumpa fans, ngefans sama lagunya nih. Apa judulnya di Asa. Nah. Siapa yolah penyanyinya? Jadi patung berdua. Oke. Wow, wow, wow. Oi, kawan-kawan, kembali lagi kita di podcast Warung Poros. Nah, kali ini lagu yang kudengari tadi ini adalah penyanyi-penyanyinya. Wih. Halo, selamat datang Jan. Halo. Lili. Ada kau disimpan nih. Hei. Ini gue mau nih mawarung hari ini. Alhamdulillah, makasih banar nah datang di Kami terima kasih jua sudah diajaki ke sini. Wih. Dasar katuju mawarung lah, am nih Jan. Jangan disambat. Itu kayaknya kita di belakang ini aja. Aku pas mendengari lagu apa tadi, Asa ya? Asa tadi, asa kana banar awakku. Woi, lawan perasaanku ibarat ditinggalakan. Nah, iya, iya. Aduh. Makanya asa, asa kayak apa kah? Asa. Ya. Oh, asa kayak apa? Asa handak bubulik, asa handak bubulik. Asa handak bubulik. Warung. Berarti lagu ini dasar asa Banjar nih. Asa kan ini, Bang, bahasa Jerman itu. Oh, bahasa Jerman. Ada bahasa Jerman asal. Bujur emang jajaran Mataraman buahnya. Bujur lah, itu maksud ulun tadi. Oke, kawan-kawan, ini luar biasa, kita tentunya bangga banget kita ketemu musisi lagi dan tentunya musisi Kalimantan Selatan dan karyanya bisa kalian dengarkan juga tadi. Asa nih bisa didengarkan di digital download ya. Betul. Iya. Di mana aja nih Jan atau Lili nih bisa? Spotify, di YouTube Music ada, di SoundCloud juga ada. Iya. Apple Music bagi pengguna Apple. Ada juga. Iya. Ada juga. Jadi gasan kawan-kawan yang mendengari lah nih, kawan-kawan. Iya, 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 iya. Itu bisa di-searching aja lah. Wih. Ada Jan Lili Asa. Jan Lili. Iya. Asa. Berarti nama buhan pian berdua nih Jan Lili gitu lah, duetnya lah. Oh. Dang dulu. Jan dari mana ikam, Jan, asal, Jan? Ulun dari warga Amuntai lah, ulun dari Amuntai, Hulu Amuntai. Jujur, bangga, bangga. Iya, iya, iya. Lebih tepatnya di Amuntai di mana? Di Palampitan, Bang ai, ulun. Di mana? Palampitan. Palampitan buhannya howdy. Nah, ini buhan Palampitan nih bujur. Ada Pembataan jua. Ya. Tarik sedikit ada jua Pambagalaman, Nah, Pambagalaman. Galaman. Ya. Ah, ya. Ada apa dipancing? Terpancing. Halo Lili, Lili, Bang. Banjarbaru. Kada Korea lah ikam. Ah. Ini nang kayak look-look bubuhan Korean girl tuh. Iya, Kak. Mai. 안녕하세요. 안녕하세요. Anyang, anyang. Itu aja, Bang. Anyang, anyang. Mana yang bujur ya, bujur. Eh, Banjarbaru. Banjarbaru. Di mana Banjarbarunya? Eh, kenapa pian belogat nih ini? Ah, Oman tes dulu ya Allah. Di Loktabat. Oh, Loktabat. Eh, banyak ada orang Pelampitan lawan orang Loktabat. Jan, Lili. Nah, nih handak betakun aku tadi kan lagu Asa. Asa nih terinspirasi dari apa gerang? Bahasa Banjar kah? Bujur atau bahasa Jerman jar kamu tadi? Jar kamu. Jadi Asa ini tuh sebelumnya lah, sebelumnya Asa ini itu tuh habis ulun curhat lawan mama ulun. Mami banget lah. Lagi ada masalah lah. Eh, curhat lawan mama lah. Habis itu mama nih kan di Asa itu ada lirik, potongan lirik, Bang, itu. Apa dia? Kalau bahasa Arabnya lah. Iya. Bahasa Arabnya. Ada lugohnya. إن مع العسر يسرا. Oh, masya Allah. Nah. Tahan, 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 tahan. Itu kan sehabis susah akan mudah jar mama kayak itu. Nah, sehabis susah akan mudah nih kepikiran terus tuh ulun tuh, sehabis susah akan mudah. Jadi akhirnya jadi lirik lagu di situ. Jadi lirik lagu. Inggih, jadilah Asa ini. Oke, mbak itu kenapa jadi kemben duet? Ah, jadi semalam tuh ulun kan gabut nih. Ya. Kada nang cempaka. Gabut nih yang di ada pasar. Nah, ini tuh gabut. Oh, ada gabut itu wadah aku. Eh, ujar. Gabut ulun, kada nang cempaka. Ada Lili maunjun. Ini bujuran. Ikam mancing maniale. Sebujurnya iya. Sayangi awak dengan baputih. Eh, bujur. Awak baiknya. Maunjun buaya. Wih, krokodil. Eh, kada, jangan ditaguk lah, Bang. Ada bujuran maunjun di Kada lah. Ini bapak. Ih, ih. Jadi habis ya adalah ulun. Ada tetamu. Kada, kada, kada tetamu. Kada pernah sama sekali. Kada pernah. Jadi tetamu kami ini bujur-bujur karena proyekan Asa ini. Iya. Pas lagu nih hendak direkam lah. Tetamu tuh pas rekaman. Pas recording, bujur. Pas recording. Itu pertama kali tetamu. Luar biasa. Berarti kan chemistry-nya tuh terbangun secara candid aja lah. Iya. Mungkin Iya, bahasanya asik. Ah, ini zaman orang sekarang virtual. Wih, virtual. Latihan gini virtual lah. Asli. Berarti oh, jarak lah. Bujur. Emang kamu, wih, emang kamu sekarang tinggal di mana? Gue sekarang ulun di Tanjung, Bang ai, ini. Di Tanjung. Iya. Nah, buhannya Tanjung itu Tabalong kabupatennya lah, buhannya lah. Nah, di Tanjung. Amun Lili Banjarbaru tetap. Jauh bujur ih. LDR. Akhirnya tatamu lah dengan karya ini tadi. Inggih. Nah, ikam kah membawai atau Lili empat bano menawarkan Ulun membawai. Ikam bisa jua. Ini kan Iya, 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 iya. Kan udah bisa bujur. Ada ini kan ulun nih bujuran nih. Iya, iya, iya. Bulik dari begawi tuh. Kan biasanya kita di teras loh, Bang, bulik begawi, berokok, ya, sambil scroll-scroll IG. Ulun kebetulan befollow lawan bandnya. Ada. Oh, Lili punya band. Iya. Sempat waktu itu ada band. Ya. Bandnya apa namanya, boleh disebut? Tutur Kata. Oh, tapi lagi break pang. Oh, lagi break. Ada bapak. Iya, ada bapak. Karena mungkin yang pas imbah yang kita acara di muka kolam tuh kalau lah itu lain lagi kan malam tuh. Oh, ya, lain lagi, lain lagi, lain lagi. Oh, itu lawas, jaraknya lawas. Oh, jaraknya lawas. Muka kolam lah. Kan di muka kolam tuh kita bercampuran tuh. Eh, bujur. Iya, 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 iya. Mbak tuh, Bang Jan. Men-scroll IG, muncul ini. Wih. Siapa ini Bernadia? Ini ulun. Oh, wih. Anu, apa? Ulun kira MC, Bang, sebelumnya tuh. Random lah. Iya, ulun kira MC siapa ini, ulun buka lah. Ada IG-nya, ulun lihati, loh, penyanyi. Lagu-lagunya folk nih. Wah, wah, sabi Segenre nih. Sabi. Iya. Ini boleh ini. Iya, hehehe. Kenapa jadi orang Bali, kam? Boleh nih. Tidak apa-apa, Ci. Mbak tuh akhirnya ikam DM. Ulun DM. Ulun DM, julun ini. Apa sih semua? Bedaya menjawab apa? Langsung to the point. Oh, langsung. Langsung to the point. Ding, vokalis kah pian gitu kah? Ya, kayak gitu-gitulah. Habis itu ulun pernah rilis lagu kada? Ya. Jarnya belum pernah, kebetulan belum pernah. Jar ulun kalau ada kesempatan handak rilis, mau kada? Mau banar jarnya kayak itu. Nah, jadi jar ulun kebetulan ulun ini lagi menggarap lagu dan rencananya handak duet. Mau kada mengisi vokal biniannya gitu. Tuh. Dari akhirnya karya ini mempertemukan buhan pian tadi lewat anu tadi lah, lewat apa nih orang tuh bertahuan secara online. Iya. Nah, jadi bagus nang itu tuh silaturahmi terjalin ya Allah. Minjam pang 100. Mbak itu Bang Lili ada pemikiran lain lah pas ditawari gitu tuh. Kalau ulun pribadi sih pasti handak banar lo pertama karya seorang nih. Ya. Terus tuh ulun sempat betakun lawan inya awal-awal, Kak. Ulun, ikam percaya kah lawan aku? Itu kan wajar, maksudnya kada semua orang ketuju lawan suara, jenis suara ulun kaytu nah lo. Jadi berkali-kali tuh ulun takuni, ikam yakin kah, ikam yakin kah, kaytu nah. Tambah ulun kan kada kenal inya. Ya, terus umur aku yakin terus. Ya. Lalu Mbak tuh Bang. Terus tuh ya ditambah ulun kada pernah melihatnya manggung sama sekali ya lo. Jadi cuma lewat DM aja iya, nih, ketakutannya tuh bahwa ulun tuh kada bisa, apa sih namanya, mulah, iya, kada bisa memuaskan nih lah. Bagus juga banget kata itu tadi. Maksudnya sesuai ekspektasi. Iya, iya, betul, kada memuaskan lagi. Karena ini kan karya inya yang jarnya sih ini karyanya yang paling inya ikam idamkan ya lo. Ya, nah, itu karena menurutnya ini lirik yang paling bagus dan ya karyanya yang luar biasa lah. Ya. Jadi ulun takut mengecewakan kalau misalkan memang ulun kada sesuai nih lawan lagu ini. Ya. Gitu. Tapi akhirnya buktinya berhasil. Diterima lah. Dan ini tercetusnya, apa, recordingnya tanggal berapa? Buat pian? Anjir, lupa lagi. Pokoknya Desember. Bulannya? Enggak, enggak. Eh, kan sampai. September itu. Anu, diskusi dulu. Pokoknya ulun ingatnya, ulun pertama kali menghubunginya tuh tanggal 22 Oktober. Tahun semalam. Tahun semalam. Ya, kalau mungkin 2025 kan belum terjadi. Eh, bujur. Iya, iya, iya. Manusia masa depan. 2024 berarti. 2024, 22 Oktober tuh ulun hubunginya tuh. Anu singkat banar berarti lah, dari ini kan April, Maret, Februari, Januari, ya Allah. 2 bulan, Bang. 2 bulan dari kenalan sampai lagunya rilis itu 2 bulan. Oh, mulai membangun chemistry-nya lewat online aja nih, chatting-chatting aja. Nah, anu Mbak tuh Bang, asa ini kan tadi terberangkat dari ikam curhat lawan kuitan. Lili pas mendengar lagu ini, Bang, Nah, kalau ulun pribadi apa yang kamu rasakan? Pertama kali ulun dengar suaranya aja nih, lawan Oh, ini solo dulu. Iya. Itu tuh ulun bujur-bujur ketuju karena menurut ulun nih lagu ini tipe ulun banar dari segi musiknya. Karena kamu tuh yang slow-slow. Ya. Yang ibaratnya senja banget. Nah, indie-indian gitu lah, indie-indian lah, ya kan? Habis itu Indie-indian. Wah, wah, gila, alhamdulillah. Habis itu. Iya, iya, iya. Habis itu ya pasti ai ulun lah makin kayak aduh hai, tertarik banar nih lawan lagu ini. Tapi tetap aja kada yakin karena takutan mengecewakan. Sampai jadinya ulun coba pakai instrumen kah atau maumpati suara? Ya, pokoknya mah ulun kirimi instrumennya, ulun begitar aja nih. Oke. Nah, kayaknya nadanya cocoknya di sini gasan berdua. Berarti secara online aja juga. Iya, online. Ulun coba itu pakai lirik kan, dan respon inya pun ke ulun tuh kayak positif kan. Jadi maulah percaya diri ulun tuh makin naik. Ya. Gitu. Jadinya tuh semalam ni Lili nyambat ke ulun kayak ini. Ikam percaya kada lawan aku? Jangan terlalu berekspektasi banyak lah. Iya, iya. Jadi ulun kayak, kan ulun maajak kerja sama nih. Jadi ulun sambat kayak ini. Aku kada maajak, aku kada beekspektasi lawan ikam. Tapi aku maajaki kita tuh beekspektasi sama-sama gitu nah lawan karya kita ini. Sama-sama membangun juga kita nih, sama-sama yakin nih. Iya. Oke, ini berarti ibaratnya buhannya ai nang nonton jua nih, bahwa ibaratnya tuh mun handak baduet tuh kada mesti jua sudah kanal lawas ya kalo. Betul. Nang ibaratnya hanyar kanal aja kawa kita membangun sebuah kerjasama tuh lewat karya nih bisa luar biasa. Nah, Asa nih launchingnya kapan kemarin tuh? Tanggal 28 Desember. 28 Desember. 28 Desember. Oh, berarti langsung project tuh lah. Inggih. Digarap langsung. Langsung. Sebenarnya tuh bisa cepat, Kak, tapi karena inya nih kada dapat cuti. Jadi terlambatnya dari gara itu. Aku ada tadi bapandiran jua, ikam begawi di planet mana? Pluto, Bang, Pluto. Ya, jarak lah jauh bener lah. Iya itu. Tapi kada apa-apa, ini kan salah satu kebanggaan jua gasan kita nih, bahwa walaupun rutinitas itu ada, tapi yang namanya karya jangan ada batasnya. Betul, betul. Keluarkan aja, jangan ditahani. Karas kena. Oke. Nah, ini ngomong-ngomong kita lagi di warung. Nah, minum, minum, minum. Iya, iya. Ini ada wadai jua. Nah, ini wadai khas sini. Warung Amang, kada tahu jua wadai apa ngarannya. Nah, wadai ruti bagula, rogul namanya. Asik. Heeh. Rasai, rasai. Nggih. Nah, kalau di warung biasanya becacap. Coba rasai becacap. Asa kan urang Hulu Sungai jua. Iya. Lili urang kota lah. Coba rasai, Li. Jarang lah orang kota beculup lah, Kak. Oh, jarang kah? Oh ya, ya. Kita tes. Rogul ini Ya, rogul. dari India emang sebujurnya. Itu yang terbasuhan tangan gitu loh. Maksud ikan gitu loh. Lain. Oh, iya, iya. Nyaman lo becacap lo. Nah, mun di warung tuh nang kaya itu makan. Ngalih kah mencari nang di retail-retail modern nang kaya ini. Mun handak nukar di warung sini. Nah. Dijual lah. Warungnya itu, Bang. Oh, iya. Oke, aku jan kali ini jan lah. Nah, kawan-kawan, Lili ini adalah salah satu adik seniman jua di Kota Banjarbaru dan Kalimantan Selatan. Mungkin kawan-kawan ada yang kenal Arif. Nah, Arif Embam lah panggilannya lah. Betul. Arif Embam. Nah, ini adiknya Arif Embam, weh. Pada jauh pohon, kalau apa, orang tuh buah dari pohonnya. Buah dari pohonnya apa yuk? Tadi tuh. Buah. Buah tidak jauh dari pohon akar-akarnya. Buah jatuh. Buah jatuh. Tidak jauh dari pohonnya. Nah, tuh yang ruginya tadi. Jadi, Lili ini memang dari keluarga seniman. Nah, Li, dari keluarga pang apakah memang mendukung banar lah pian jadi vokalis? Selama ini. Alhamdulillahnya mendukung. Alhamdulillah lah, mendukung banar lah. Ya kan mama abah. Ya, mama abah ya kan jua. Jauh-jauh lah Ya, dari bujur tadi. seni kan. Dari akar pohonnya tadi. Nah, sama. Ya. Jadi Ya. pasti disetujui kok. Selama hal-halnya positif, Ya. yang apalagi kan karya seorang. Ya, bujur. Pasti. Mulai bernyanyi sejak kapan? Anu, ingatlah masih. Dari ulun, kayaknya dari ulun TK, mungkin belum sekolah. Oh iya, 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 bujur, bujur. Dan karena tahu lah lagunya iya. apa? Apa tuh? Janda. Oke. Tapi bujuran kan? Iya, bujur. Sesuai ekspektasi aku. Karena mun aku ada anak kemanakan amang si Iki Mures, jar rancak tetamu mamo jar Bujur. di kawinan-kawinan. Umanya nih rancak bernyanyi. Sesuai lah berarti. Suruh lah. Mic-nya. Tapi yang memperkenalkan lagu nih mama lah jua lah. Maksudnya yang lagu ini? Ya, ya, kada memperkenalkan pian ke bernyanyi. Oh, kada. Otodidak aja. Otodidak. Mungkin Mabuk karena janda berarti lah. Kalau itu tuh gara-gara kan kaset bahari loh, mama VCD. Oh, mama BC. Jadi lagu anak-anak jua, lagu Mabuk Janda tadi. Ya. Itu pang kenapa kada tahu jua favorit dulu Ya. tuh Lotte Rajana. Abah tuh rancak sambil memakani iwak di sebelah tuh lah. Menyetel lagu janda. Oh iyalah, mama nyetel lagu itu. Ya, jadi buannya aku dulu, anu, anak kemanakan amang nih, Kim Morris tuh, rancak ke rumah ini bahari. Anu, bekawanan kakaknya. Jadi rancak melihat tambak di higa rumah tuh. Kenapa ada diunjuni kan? Kawa lah diunjuni wahini. Ah, kawa ai. Kawa aja lah. Calling ya. Atau munjun lah. Tadi kalau tamunya tadi Oh, iya. munjun. Munjun buaya tapi nya. Lain munjun iwak. Nah, Mbak tuh Lili, sekarang ada karir apa selain bernyanyi? Berusaha atau kuliah kah? Ulun sih bekerja. Oh, kerja sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di Banjarbaru kerjanya? Masih di Banjarbaru, di rumah sakit swasta. Oh, alhamdulillah luar biasa. Berarti Lili ini salah satu putri daerah lah, ya Allah. Selainnya mengabdi jua, ini ada jua bisi karya. Alhamdulillah. Rancak manggung jua kah tiap minggu atau reguleran atau kayak apa? Reguleran kadang ada, Ada cuman lah. Kada yang pasti harinya itu, Kak, karena kan bentrok jadwal begawi asli nih. Jadi kadang kalau misalkan ulun kawa dan kawan-kawan membawai, gas aja. Kemana paling jauh bernyanyi? Banjar. Banjarmasin. Banjarmasin. Oh, jangan Banjar aja, di sini banyak Banjarnya. Anu, ini masalahnya sampai ke Pekanbaru kita nih nonton urang. Sambilahan nonton sini jua. Sambilahan. Malaysia nonton sini jua. Mantap. Ya, jadi bahasa Malaysia nih. Oh, ini kawa Melayu di sini. Melayu, Melayu. Aku perlu baru janggut kada nih? Walid. Walid. Walid nak lili boleh. Tapi Walid tuh sugih mun beda kita. Alhamdulillah. Bisi sarang. Walet. Oh, iya, iya, iya. Walet sih. Nah, kalau Jan, Bang, Jan, mulai ketuju, ikam main gitar bisa jua. Iya. Alat musik apa aja yang bisa? Gitu. Ya kalau yang standar bandnya lah, kayaknya ya bisa aja lah lumayan. Seberataan. Seberataan. Alhamdulillah. Awal mula ikam jadi hendak hobi benyanyi, imbah itu main musik ini pas kapan? Kayaknya dari halus jua deh, Bang. Soalnya kan sama kayak Lili jua mulai TK. Abah ulun kan main band jua dulu. Eh, abahmu siapa? Urang Muntai. Kada, maksudnya ngaran sidin. Ada Haji Alpi pokoknya. Haji Alpi lah. Urang Muntai Haji Alpi. Tapi ada band sidin dahulu. Ada dulu. Ya band-band sekolah lah kayak itu. Ya, boleh sambatakan kopi urang Muntai nonton. Kada ingat ulun nama bandnya. Oh, pokoknya band Haji Alpi. Iya, band Haji Alpi. Ya, band Haji Alpi. Jadi apa? Abahku basis. Oh, basis. Tapi kan basis kan biasanya pasti bisi gitar loh, Bang. Ya. Jadi ulun tuh ketuju baudak gitar abah tuh nah, lagi halus. Gitar angin. Iya, gitar angin. Kayak apa bunyinya angin, angin, angin. Ah, iya. Aku tuh bahari kayak itu kan diajaki orang. Kan bisi gitar lah. Bisi gitar apa? Gitar angin ya. Bunyinya kayak apa? Kayak orang jua aja, Bang. Kada hu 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 aja. Bunyi angin. Jika itu. Tapi itu pas halus sudah TK kah? Iya, pokoknya kan jadi seiring berjalan waktu ya, maudak gitar abah, maudak gitar abah, sampai betagih gitar sorangan gitu. Ya. Ulun awal-awal band itu pas SD itu. Band sekolah lo. Iya. Terus oh, SD sudah memband lah. Sudah. Keren jua lah bubuhan band. Lakian sorangan pulang ulun mai. Ah? Lakian sorangan ulun. Curiga kada pian? Rata-rata band, rata-rata Ikam tuh bungulan bensi ya. Band yang binian datang. Bensi. Eh, bensi. Karena yang tertarik lawan musik lah, yang tertarik lawan musik itu waktu kanakan itu kan kebanyakannya lakian tuh dikit, kan kebanyakannya bandnya tuh ke olahraga. Leker. Olahraga lah. Oh iya iya iya, kalau leker. Jadi ya ulun sorangan lakian di personil Ananda Band, ulun ingat banar namanya. Ananda Band lah. Oh iya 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 iya. Asli. Iya iya. Karena binian gitar tuh. Kayaknya gitar tuh kalau didiriakan sama lawan awak ulun. Apanya? Gitar tuh kalau didiriakan nih, gitar tuh kayaknya sama tingginya lawan awak ulun bahari. Waktu itu tuh. Kayak tangan ikam lah kayak ini leh. Uma, kayak orang badapa. Habis itu band itu masih bertahan sampai Enggak, kada, kada. Di SD aja sampai di SD aja. Dan ikam masih ingat apa personilnya kawan ikam bahari tuh? Ingat, ingat. Ada masih buhannya nih? Ah, itu kali. Di Amuntai Beratan kah? Tuh, terpisah, terpisah, pisah. Pasti ada ngarannya Putri. Ada, Bang ai. Ada lo. Ini biasanya kalau jauh-jauh kawanan sekolahan tuh Alicia, Oh, ada deng, ada deng. Putri. Amel. Mahmuda. Ada, ada Putri. Ada lah. Habis itu SD, SMP? SMP, SMP tuh kebetulan kada ada kawan bandnya. Kada ada kawan band. Akhirnya bahan wae lah. Ulun aja sorangan tuh, makanya di sana tuh ngulik piano, ngulik gitar, ngulik banar lah. Ya, kan berduaan aja nih lawan guru musiknya kadang. Jadi lumayan diperlakukan spesial lah gitu pas SMP itu. Jadi ulun banyak bisa pas SMP itu lumayan. Nah, berarti SD, SMP, SMA di Amuntai. Inggih, SMA di Amuntai. Kalau Lili, Bang? Banjarbaru semua. Oh, Banjarbaru semua. Berarti putra-putri daerah buhan mau nih. Adalah pernah mengisi acara pemerintahan atau instansi terkait di wilayah buhan pian? Belum ada sih. Lili, Bang? Acara. Kalau ada sih, paling kayak paduan suara pas sekolah aja. Oh, ada ngisi yang perwakilan sekolah. Kadus 17-an kota. Terus kan Anu, Jan. Jan sendiri sudah menghasilkan karya musik lagu itu sudah berapa totalnya sama saat ini? Bosen. Lima, lima, lima. Lima. Iya. Oke. Iya, lima deh. Ada jua aku mendengar judul lagunya Stuck lah buhannya. Jadi Stuck ini luar biasa jua, banyak yang nonton. Eh, yang nonton, mendengarkan. Ya. Ya, yang ngeplay di apa, Spotify ya lah. Iya, di Spotify. Nah, Stuck itu, Bang, itu Apakah memang cuma itu aja kalau lagu bahasa Inggris ikam? Nggih. Satu-satunya. You're British and America? Life must go on, right? Oh iya, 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 iya. Karena kenapa jadi lagu bahasa Inggris? Karena kamu tahu ilat buhan Banjar kayak apa? Nggih. Slide. Iya, kadang. Itu tuh kayaknya satu-satunya lagu tentang cinta-cintaan deh. Stuck tuh lah. Ulun gelianan bang ai kalau lagu cinta-cintaan ini baulah pakai lirik bahasa Indonesia gasan ulun lah. Oh iya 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 iya. Baulah lirik, baulah ulun nih, baulah Menurut ikam. Ulun, gelianan ulun mendengar mun ulun sorang. Padahal suara ikam jua ikam gelianan lah. Padahal ulun mendengar lagu-lagu orang tuh nah, cinta anjir nyamannya gitu. Iya. Tapi mun ulun baulah kayak ini apa sih? Akhirnya pakai bahasa Inggris. Akhirnya pakai bahasa Inggris. Mun bahasa Inggris ya, ya lumayan lah. Memang katuju lagu bahasa Inggris ya ikam jua mendengari. Kebanyakannya bahasa Inggris. Apa rekomendasi atau yang buhan ikam rancak menjadi role model kalau lagu-lagu atau band luar negeri? Ya, ini ada ulun nih kebetulan nih proyekan Lonely ini menuruti buhannya itu di Inggris. Namanya ada Jeremy Zucker sama Chelsea Cutler. Iya, iya. Buhannya tuh solo jua bang ai. Solo sorangan-sorangan tapi ada proyekan berdua jua. Jadi kamu orang Inggris kok nampak solo. Ini tadi apa? Tolong. Menyerah, menyerah, menyerah. Oh, no. Memang orang luar, orang barat lah. Oh, jadi itu yang kami turuti. Pokoknya jadi role model ya konsepnya semuanya foto. Pokoknya foto lirik itu semuanya. Berarti ada sesuai yang ekspektasi jua nih. Iya. Dan akhirnya Asa ini berapa sekarang sudah didengarkan orang di yang kamu ketahui? Nah, satu koma berapa? Lumayan lah, ribuan lebih lah. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, selama buhan ikam duet nih ada sudah diundang ke mana aja? Ada lah. Paling reguleran aja sih di kafe. Reguleran. Ada yang sudah anu lah, mulai bang, kawa lah bang main di wadah acara kami bang. Oh, gitu. Belum ada kalau itu. Kalau ada. Ini pang cutinya. Nah, kalau ada, Tahu nih. Kalau ada yang hendak mengundang buhan pian berdua, kayak apa caranya? Caranya ya hubungi kami Instagram berdua. Ulun atau Lili. Iya. Apa Instagramnya? Oh. Ini kan di sini ada nih. Jadi buat gasan kawan-kawan nah. Nah, itu yang paling. Nah. Ah, juara. Apalagi teteh-teteh bondol, teteh-teteh bondol. Teteh bondol. Kaget banget. Jadi yang hendak follow IG-ku dulu lah. Itu tuh bisa di @FAUZANADHAF, Fauzan Adhaf. Nah, Fauzan Adhaf di IG itu. Di IG-nya lah. Ya. Kalau Lili? Kalau ulun di LILYRSL_. Nah, jadi kalau diundang-undang misalnya acara pensi kah, acara-acara festival atau apa ya? Khususnya teteh-teteh, Iya, iya, teteh bondol lagi. Bawa minum, bawa minum. Kamu berokok kada? Berokok ulun. Berokok lah. Nah, berokokan kada? Mancing. Boleh, boleh. Kalau gimana mancing lah? Iya. Nih di warung nih santai, jangan berokok, berokok kada apa-apa. Nak berokok santai di sini. Berokok lah. Berokok, berokok, berokok. Karena kita di warung ini sesuai dengan warung-warung adanya. Tapi kalau apa ini kami aman, silakan. Kita sambil santai sambil anu jua. Sekalinya mau ambil jua jar bang. Sekali jar. Takutan lalu. Arung jadi garing abahnya. Eki lah jar pelajari jar. Pelajari. Li, apa yang hendak ikam capai nih selama ini dalam dunia musik? Selain duet lawan Jan, mungkin ada lagi yang hendak ikam capai. Alhamdulillahnya lagi nih, setelah rilis Asa ini loh kak, kada lawasnya ada muncul ide-ide baru. Dan kebetulan penulisnya Jan lagi. Oh, project kan nih? Iya, tapi kali ini yang bakal rilis nih ulun sorang. Ulun belakang layar. Berarti Jan ini selain inya bisa jadi kawan duet, kawa jadi anu jua, so apa? So man lah. So director jua. Lebih ke songwriter. Songwriter sih. Oh iya iya iya. Iya. Hampir sama aja padahal. Show-nya bareng ya lo. Show-nya bareng. Habis itu kemungkinan di tahun ini lah proyekan itu kamu realisasikan. Insya Allah. Anaknya secepatnya. Cuman sebenarnya sih sudah ada. Sudah. Sudah pernah kami bawakan jua. Tapi emang belum jadi aja. Biasanya kalau live di reguleran itu kami bawa. Kami bawakan. Biasanya kan di mana jua reguleran buhanmu? Di BJM kami. Oh, Banjarmasin. Kalau Banjarbaru ada? Belum ada. Belum ada. Belum ada. Yang Mudah-mudahan lah. Misalkan di Banjarbaru nih ada event atau apa bisa diundang. Betul. Dan gampang aja sepaket lawan MC yang Iki Mores. Itu. Satu paket isi tiga ya lo. Iya. Ih, kamu jarang-jarang. Pokoknya kita oper-operan aja, Bang. Gampang. Harga kawa aja sesuai cocok waktunya. Nah. Oke. Promonya mantap. Nah, berarti Lili ini salah satu apa yang memang Jan nih bisi proyekan yang akan dicapai jua lah berarti. Nggih. Nah, kalau Jan sendiri, Bang, ada proyekan jua lah yang ke depannya? Kalau ulun kayaknya sekarang fokus ke band ulun sih, kayaknya handak rilis kayaknya. Ikam ada band jua? Ada. Apa nama bandnya? Namanya Dersik. Dersik. Dersik? Nggih. Asa pernah mendengar aku. Dersik itu ada singkatannya lah? Nggak ada. Lain Dewi Persik, Bang. Aku ada, aku mancing aja. Iya, salah menyambat. Apa ya Dersik? Dewi Persik. Ya, kada salah sih, bisa aja. Dersik lah. Nggih, nah genrenya di Dersik ini lumayan alternatif lah. Berlawanan lah. Oh, berlawanan lawan underground. Enggak, kada, kada. Habis, Bang? Kayak pian pernah mendengari ini kada? Metal. Bukan, bukan. Apa? Apa? Ini statue ya, statue. Statue, statue. Kalau di Indonesia tuh ada namanya Coldiac. Oh, iya. Nah, ya mirip-mirip kayak ya 90-an lah. Oh, 90s lah. Ya. Kalau di luar tuh ada 1975. Sudah rancak jua manggung nih. Kalau Dersik lumayan. Soalnya nih biasanya kalau ulun pakai nama, even pakai nama Jan nih, mengisi acara itu pasti yang apa sih ya, band pengiringnya itu pasti Dersik. Oke, berarti kan untuk misalkan kayak additional dan lain-lainnya ya, itu pasti kawanan jua anunya lah supaya pas. Ya. Kalau anunya, Bang, Dersik sudah mengeluarkan lagu atau album? Mini album? Ini rencananya baru single pertama sih. Single pertama. Ya, yang akan datang ini. Sudah launching di Belum, belum. Belum. Masih demo. Oh, berarti ya. Untuk solo aja banyak lah. Nggih. Nah, dari ikam sendiri, Jan, kan kita nih di era PPMO nih, era PPMO digital ya, Pak. Nggih, nggih. Ini saat ini pasar nang musik di Kalimantan Selatan, khususnya dulu lah kita lah. Menurut ikam kayak apa saat ini nih pemasaran musik Pasar atau apa tuh? Maksudnya Untuk promosi dan lain-lainnya tuh kayak apa? Agak susah sih. Agak Soalnya anu lah. Sekarang kan lagi ini-ininya itu loh, lagi ininya musik. Apa sih namanya? Yang tadi gak? Kan kada wani menyambat. Iya, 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 iya. Oke, Kada ada yang salah dari itu kan selera. Pemandangan di balik Ya, layar, selera. Ya. Itu kan selera. Tapi akhirnya memang harus beranu jua, Ya kalau mau bersaing jua. Nggih. Tuh. Tapi ulun masih percaya sih, Bang, jar orang pasar bisa diciptakan tuh masih percaya. Bujur, bujur. Makanya Bujur. Masih tetap idealis lah di folk. Iya, ya ibaratnya tuh kan kita mau bisi warna tuh kan Nggih. macam-macam warna di dunia nih. Iya. Nah, sama musik ya lo. Nggih. Untuk genrenya kayak apa-apa pasti ada pasar dan Iya, kayak Fiersa Besari aja nya nunggu 7 tahun dulu nih dari rilis. Hanyar lagunya banyak yang mendengari. Ya siapa tahu. Tahun depan? Iya. Kan Tahun ini? Amin. Buan pian ini kan baru bulan Desember tadi kan sudah banyak yang mendengarkan. Otomatis kan ini salah satu goals juga. Betul. Goals juga. Aku teh pandiran. Halo Lili. Kan Lili nih biasanya di acara wedding ngisi juga ya. Ngisi. Habis itu acara apa aja biasanya diisi? Wedding, reguleran kafe. Kalau misalkan ada event tertentu aja sih, Kak. Konser? Opening? Konser sempet sih sebelum-sebelumnya juga Mancing ngisi. Nih. Ini mancing Bujur nih. nih. Betul. Pernah ya, Pak? Pernah. Ya, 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 ya. Aku Mudahan ada lagi ya lah. Ya, pernah lihat buan apa pian tuh Iya, waktu itu. Kan. Iya. Itu langsung berkata waktu itu. Nah, jadi buannya ai, jadi ibarat kata kalau musisi itu, apalagi ini kawan-kawan kita masih muda banget. Nah, ini salah satu langkah juga. Selain hobi bisa jadi pendapatan lah. Iya. Cuan, betul. Cuan, cuan, cuan ya. Oke, Jan. Nah, dan Lili, aku mau tanya lagi yang lebih dalam tentang karya kalian. Nah, terutama Asa. Asa ini sudah ada video klipnya lah? Belum ada. Belum ada. Misalkan ada nih dari kawan-kawan penonton Poros Kalimantan yang pengen, aku aja nah menggarap ya dari buan PH kah atau buan kawan-kawan fotografer kita, videografer kita, misalkan menawarkan diri, mau lah? Wah, Sepenuh hati kayaknya mengiyakan langsung atur berarti. Jadwal, atur jadwal. Open aja lah berarti lah. Oh, sangat open. Iya. Kalau dari lagu dan apa, warna musiknya tadi, kemungkinan kalau latarnya atau tempatnya itu di mana? Kami sih pengennya tuh kayak ya Kita bisi konsep aja. Ya, Ada konsepnya. Kami sudah. Sudah ada bisi konsep, Kak. Kayak apa tuh anunya? Nang Ya, sesuai lagu, kayak sesuai dengan vibes lagunya sih, kayak pengennya di alam gitu lah. Ada bocah-bocah. Ya, ada bocah-bocah. Karena Ini menceritakan tentang masa kecil lah. Iya, bujur. Kayak kami Mengenang tuh masa lalu. Merindukan masa kecil kayak anjir lagi kanakan nih perasaan yang dipikirkan masalah tuh cuman ulang, Bermain. esok ulangan, esok ulangan, ada PR. Sekarang aduh, Dunia Banyak kerja, banget. Bisnis. Harus nyicil ini, nyicil itu. Aduh. Belum lagi kan tanggal 25 ditelepon orang. Oke, kembali curhat. Personal. Berarti memang backgroundnya itu tentang masa lalu seseorang gitulah. Oke, berarti vibes-nya dapat banar buhannya ya. Salah satu ya lagu yang kawa mengenang lah untuk kawan-kawan yang bisi kenangan indah di masa lalu. Betul. Nah, tadi kan video klip. Kalau untuk YouTube buhan pian ada bisi atau Jan sendiri? Kalau YouTube channel ulun sorang ada biasanya, tapi Ada. itu gasan paling kayak behind the scene-nya atau ulun hendak posting. Bukan karyanya lah. Lain. Karena Kalau karya takutnya kan kalau pina ada label yang mengambil jadi copyright. Oke. Us, mantap copyright. Copyright. Oke, berarti kalau channel YouTube Jan apa Jan namanya? Jan? Ada channel YouTube-nya namanya Zan juga. Jan jua. Jan Music atau apa? Enggak, Zan, Z A N. Jan, ya. Lili bisi channel YouTube lah. Belum ada. Ngevlog kah apakah? Hai, aku Lili. Ini lagi di Tugu Simpang Empat nih. Lagi gitu. Bujur lah. Lagi munjun nih. Sun, sun, Lagi munjun. Biasa bujur. Munjun terus ih. Munjun lah. Munjun bini. Lanjut-lanjut aku. Kada mau anu baimbayan kita. Eh, kan, bujur. kan. Rumah ulun ja. Ah iya. Jangan dari suruhnya munjun di rumahnya aja nih. Tapi dasar rami buhannya, apa, musik lah ibaratnya tuh kalau kita yang ciptakan nih kakawanan atau apa dan memang dinikmati itu kena banar ya Allah. Iya. Adalah kawan yang sudah mengapresiasi banar. Wah, kawanan tuh mendukung banar. Kalau kawanan mendukung banar. Ada yang sampai mengirimi VN menangis, anjir aku nangis mendengari lagu ikam gitu. Sampai jadi video, apa, backsound video. Imbahnya jar pada aku diputusi pacarku, jangan nangis karena diputusi pacar lain karena mendengari. Itu ada alasan tersendiri gitu. Oh, kada bang ya, memang nangis karena mendengari. Apresiasi banar lah. Sejauh ini sih positif semua, Pak. Positif semua. Entah kawanan ulun, kawanan ininya, bahkan orang-orang yang kada kami kenal pun sepositif itu kayak itu nah apresiasinya lagu ini. Kalau kedepannya bang adalah kena lagu duet lagi. Ada rencana juga ada. Ada, ada. Kami rencana Bikin. Ini nih bakal berjalan terus lah. Kalau proyekan ini nih kan kayak yang si Jeremy Zucker sama Chelsea Cutler tuh bagiannya sampai bikin EP bang. Oh, mini album, EP, ada mini album sampai di mana rencananya ada itu. Iya, iya. Ada, bakal ada itu juga. Berarti ada ibaratnya tuh label tersendiri lah. Iya. Walaupun ada masing-masing bisi band. Iya kan kami di satu ini ulun habis asa ini baru bikin semalam label sorang namanya Ruang Peran. Ruang Jadi di Ruang Peran itu cuman ulun lawan Lili aja nih baru isinya. Nah, sekalian promo lah. Ya boleh, boleh, boleh. Jadi nih kawan-kawan nih, kawan-kawan yang ketuju folk atau musik-musik folk yang masih bingung nih perilisannya atau hendak rilis kemana tuh bisa hubungi ulun aja. Kalau hendak masuk ke Ruang Peran bisa. Ruang Peran lah. Ya, Ruang Peran namanya. Nah, jadi ini salah satu wadah juga gasan bubuhannya yang mungkin memulai lah. Apalagi yang di Kalimantan lah tuh kami sangat mengapresiasi banget. Berarti untuk kawan-kawan kita yang segelintiran dari mungkin ada Gen Z lah kawanan kita ya Allah, atau kawanan kita yang nanti ading-ading kita yang Gen Alpha kah hendak berkarya bisa menghubungi juga. Betul. Nah, kan ada yang kita tuh kadang mencari sebuah inspirasi. Jan, inspirasi kalau ikam tadi dari curhat. Iya. Selain dari curhat, bang, adalah inspirasi yang terbangun lah yang membuat karya. Kebanyakan dari kawanan bekisah sih, kadang ada juga bang. Jadi kawanan bekisah kayaknya kisahnya ini dalam banar gitu. Menjadikan kayak Peran kan yang lagu ketiga itu tuh kebetulan dari kisah-kisah orang sekitar tuh. Oh, yang Peran itu judul lagu ikam tuh lah. Oke. Ya, lingkungan sih, dari lingkungan kebanyakannya. Itu yang membangun akhirnya jadi ide lah. Jadi yang ulun garap gasan Lili, yang ulun songwriter itu kan dari kisah dari Lili juga. Diri sendiri. Iya. Ya iseng aja bang, iseng bekisah. Aku gini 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 gitu. Ulun sambil gitaran. Siapa nama anu? Oh, iya, iya, iya. Kalau Lili pang adalah baulah lagu sudah? Kadang tuh ulun ngasal bikin lirik, cuman kan namanya kita di jalan, kadang perjalanan, nah, gawi kan benyanyi-benyanyi seorang nih, tapi habis itu kada ingat. Nah, waktu itu karena ulun nih rancak bad moodan nih orangnya. Ya, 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 ya. Maksudnya moodnya kacau selalu lah kan. Pas lagi di parkiran kah, ya Allah, helm tagugur, ya Allah, kunci hilang atau Nah, gampang berubah moodnya. Jadi waktu itu ulun bekisah kayak aku tuh ngalih banar nih gitu nah lawan mood ini nih. Akhirnya terbangunlah. Terbangunlah lagu yang akan datang ini. Nah. Tuh. Oke, ini untuk membangun chemistry itu ada tipsnya lah. Mungkin kawanan ada yang hendak nanti couple kah, juga. Satu aja sih, Apa? Jadi diri sendiri aja, Bang. Jadi diri sendiri aja lah. Ini nih blak-blakan banar, Bang, sumpah. Stay in character lah. Iya sih. Nah, untungnya responnya inya ke ulun jua tuh kada yang kisah, "Ih, apa sih ikam ini?" Nah, kayak itu. Jadi sama-sama nyambung, akhirnya ulun jua enjoy, enjoy. Nah, kayak Oh, berarti kita tuh tetap pada karakter kita kayak apa dan percaya pada diri sendiri, ya Allah. Apa aja tuh karya tuh kan pastinya ada nilai masing-masing. Wih, mantap lendiran kita nih lah. Ih, Daging. Nah, daging tuh, Bang. Padahal yang dimakan roti aja. Iya, beculup tadi. Ini nang kayak logo Apple dan nih. Nah, ini kan pasarnya Indonesia kan mengikuti zaman tadi. Seperti kan sampaikan juga di Kalimantan Selatan gitu juga. Adalah rencana buhanmu ini berdua membikin atau membuat sebuah karya yang tidak hanya bersentuhan dengan lagu, tapi opera kah atau drama musikal kayak mini drama musikal kah gitu nah. Adalah kepikiran kayak itu juga? Kalau sampai sejauh itu sih belum ada. Belum. Kayak, tapi kayaknya mungkin lah kalau si Asa ini mungkin amin lah meledak. Meledak. Mungkin ada yang pengen kerja sama nih kayak orang teater kah atau apa. Bujur. Nah, itu bisa tuh kayaknya. Dijadikan backsoundnya kah atau apa. Iya. Atau FTV ya. Nah, Boleh tuh. Di Danau Seran lo mulanya. Munjun, munjun pulang. Ke Danau Seran lah. Itu kena mun ada orang lewat jet ski itu kayak apa? Paling teciprat. Teciprat lah. Ada yang dulu. Kenapa jadi alam banar? Ikam dasar ketuju alam. Ya, lumayan lah. Ulun pokoknya kan gasan melepas masalah tuh kita melihat kayak banyu, pohon-pohon, kayak itu tuh kayak lepas Gemericik air. Asli, anjing. Ombak-ombak kecil. Melihat sunset. Oh iya, oh iya, iya. Pasir yang berdesis, uma, hah, lanjar banar. Janda yang mandi. Hehehe, ada janda mandi. Sih. Beda. Astagfirullah. Tapi dasar ketuju alam. Ikam ketuju alam jua lah. Nah, itu yang mulai kita sama. Iya, lumayan. Ketuju alam jua. Makanya apa? Back to nature. Wih. Iya. Back to nature, back to nature. Makanya foto ini lagu kita tuh di alam. Terus ada juga sih kita bisa foto yang sunset aja. Iya. Ya. Tuh. Oh, itu jadi yang membangun motivasi buhan ikam masing-masing lah. Ya, lumayan lah. Jadi banyak lah yang cocoknya ya, sefrekuensi lah jadinya. Ada sefrekuensi jua lah tentang hubungan. Eits, oke. Oke, terima kasih guys. Kadang maksudnya hubungan dengan keluarga gitu nah ketuju Oh, yang ya, kayak keluarga ya. Apa alam. Alam banar sih menurut ulun sudah. Kan amang nih kan nggak tahu masalah percintaan wahini nih. Zaman Gen Z nih amang nih kan buta lalu. Cari bini jar. Ih, sama. Kada umpat-umpat. Sama. Sama. Tapi jar umaku tuh pastinya ada sebuting aja. Yang penting bisa memahami laki. Tapi wahini kada ada yang paham-pahamnya. Itu banyak ulah pagat tarus tuh ya Allah. Kenapa jadi saya? Kenapa? Ayo minum, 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 minum dulu. Aduh. Nah, aku kalau di Banjarbaru ini kan kita banyak destinasi wisata jua lah. Adalah nang kemungkinan kepikiran wisata di Banjarbaru nih. Kalau Lili kan orang Banjarbaru. Nah, Lili, adalah Li. Gasan apa? Yang ibaratnya gasan video klip atau gasan background foto di anu kah, template-nya kah? Kalau sunset banar sih. Semalam tuh pas foto di sunset cantik banar, bujur cantik banar. Di mana lokasinya? Di Danau Cempaka. Oh, Danau Galuh kalau nih. Galuh Cempaka. Ya, bujur aja. Aku mulai tadi Danau Cempaka di mana? Pandulangan tahu aku, Sungai Tiung. Bujur. Oh, ini berarti yang batarus dari Palam. Betul. Yang lu masih lurus. Ya, habis Kampung Purun. Ya. Kampung Purun dan tikungan ke Danau Seran sebelah kanan. Ya, ini masih lurus lagi tapi belok kiri. Oh. Nya lebih sepi sih, Kak. Iya, memang. Kada ada apa-apa jua di situ. Dasar bujur alam banar. Ya. Makanya masih cantik banar sunsetnya di situ. Lili memang melihat di situasi dan tempat itu membangun rasa untuk apa, jar urang tuh, innernya lah jar urang tuh. Akhirnya Danau Cempaka tuh lah. Iya, Galuh Cempaka buhannya ai. Nah, kalau ikam, Bang, apakah di Amuntai ada ikam handak tertarik jua destinasi? Di sini pun ulun maumpati Lili aja, jar Lili di sini bagus, di sini bagus ya. Danau Panggang bagus jua, Kecamatan Paminggir lo. Kalaluan ulun situ. Rumah keluarga ulun situ. Iya, iya, iya. Pernah lah ke Danau Panggang ya? Pernah, kalau ke Danau Panggang pernah. Danau Panggang. Ada rencana lah misalkan. Ke Danau Panggang. Enggak ada. Danau Panggang itu di mana? Di Amuntai, di Amuntai. Ini kada pernah ikam bawa itu. Kena buka di Google Danau Panggang itu apa? Ya, ada namanya di sana. Oh, yang kebo. Hadangan. Ya, ya. Oh, hadangan namanya. Jadi amun kawan kadang di chat lo, hadang lah, hadang lah, hadang lah. Itu berarti nyambat ikam kayak hadangan. Oh iya. Iya, iya, iya. Oh. Kan hadang lah, hadang. Iya. Bujur, bujur, bujur. Jadi hadangan. Hadang, anu, si Jan, Jan, Jan. Kan anu lo, Jan, kita tuh berkarya ini kan macam-macam. Ada dari ide, dari situasi, dari kawan lah, apa-apa. Adalah kemungkinan ke depannya Jan jua nih maulah lagu tapi tentang kedaerahan kita. Oh, kayaknya ada sih. Ada. Ya. Berbahasa Banjar. Tapi gitu. Ulun ya pengennya sih itu dari kerjasama lah kayak. Ya, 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 ya. Misalkan ada instansi terkait kan. Atau buhan sanggar kah, ya Allah. Handak lah maulah karya lah. Ya, handak banar sih, Bang. Ya. Apalagi kan daerah sorang lo. Ya. Itu nah, pasti membanggakan banar tuh jadinya. Nah, lawan jua kayak kita nih kan ibaratnya lokalitas itu kan salah satu nilai yang tinggi jua kadang. Yang ibaratnya itu kada kegampangan karya kayak itu, kayak itu. Kalau Lili pang adalah kena rencana baulah lagu Imak Aok. Kan sudah ada, Kang. Ih, bahasa Banjarbaru. Proyekan itu. Waktu itu ada pernah gasan. Lagu apa? Ada salah satu event apa ya? Lagu lokalitas kah? Iya. Kedaerahan. Apa, apa, apa tuh? Pas acara apa? Yang ada musikalisasi waktu itu. Murjani Festival kah? Iya, sebelum apa ya? Ulun kada ingat. Iya, tapi ada lah. Tapi ada waktu itu. Kalau siapa kolaborasinya, pian? Kak Yusda. Oh, Yusda. Iya, itu dadakan jua tuh. Bubuhan Obo Musik. Betul, oh, lawan Kak Yusda. Yusda, ayo ke sini lagi. Yusda pernah sini. Iya. Oh, berarti ada salah satu kebanggaan jua kita lah. Walaupun kita maumpati zaman, tapi kita kada meninggalkan jua yang namanya kedaerahan. Betul, karena kita lahir dari sini. Bujur. Dan kada salahnya jua kita bisi karya kita yang ada lagu Banjarnya kan. Makanya kan semalam dari penggarapan musiknya sampai itu kami di sini berataan. Ya. Supaya sambil maanuakan jua bahwa kita ini orang Banjar. Ini kayak mungkin kawan-kawan jua mungkin masih ingat ya, kita ada video podcast juga sama Rin Anwar atau Rian Anwar. Dia bangga dengan daerahnya, makanya inya syutingnya di daerahnya sorang. Kayak di Gambut, jadinya Pal 17. Jadi salah satu identitas kita lah, ya Allah. Nah, nih kan bubuhan pian ini masih anum nih. Wih. Abang kan masih anum. Iya, wajar. Adalah tips and trick gasan bubuhan nang anak-anak Gen Z atau kawanan Gen Z kita nih, atau kawanan kita Gen Alpha yang mulai ditarik suara. Ah, iya. Nah. Ulun tuh lebih ke sini sih, jangan, ibaratnya kayak inilah, jangan menunggu harat gasan berkarya kayak itu nah. Ya. Jadi kita berkarya dulu sampai jadi harat. Oke. Menurut ulun kayak itu. Jadi kita berkarya dulu sampai ada apa nih, orang ibaratnya mengakui. Iya. Oh, iya, iya. Kebanyakannya kan orang tuh takutan, kadang ada yang sudah bisi lagu, Bang, sudah pintar nih bikin lagu tuh. Aku kada wani ah. Ya. Kalau pina kada ada yang mendengari. Oh. Kada wani ah kalau pina, ya kalau kita menunggu kayak itu harusnya sampai kapan? Inya anu, kurang percaya diri. Iya. Betul. Inya menunggu inya tuh dianggap orang harat dulu. Iya. Hanyarnya wani mengeluarkan karya. Nah, ulun kayaknya menurut ulun, ya kita keluarkan aja terus kayak itu nah sampai kita yang jadi harat di situ gitu menurut ulun. Ya, karena ibaratnya biar kayak apa aja ya Allah, kita tuh bisa nilai sorang lo karya tadi seperti jar ikam tadi. Kalau Lili, Bang, ada tips and trick lah. Minum, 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 minum. Minum. Pina batuk. Lagi kah, lagi kah? Pina batuk lagi, kawan. Iya, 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 iya. Kalau ulun sih kada mau jual mahal pang, Kai. Ya. Karena suara ini Kada kan handak pick me jua ya Allah. Iya, karena suara ini kan lain siapa-siapa nih. Iya. Maksudnya selagi kawan masih percaya dan waktu ulun misalnya oke aja, ulun kada pernah nolak pang. Waktu yang ini, Wak. Dua-duanya sih. Oh iya, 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 iya. Kalau emang Karena kan syukurnya ini hobi kita loh. Waktu adalah Adalah waktu. Oh, iya, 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 iya. Kawa jua dipancing. Nah, jadi memang tips and trick itu macam-macam lah. Jadi jangan pernah handak merasa hebat atau apa. Iya, nah itu sih, Kak. Nah, kalau tadi kan kita minta tips and tricknya. Kalau harapan pian, Bang, nih anak-anak Gen Z nih kan, ading-ading kita ini kan kadang ada mental health jua kadang. Nah, janganlah larut-larut lawan mental health apa-apa ya Allah. Kalau mendengari lagu, nah dengari lagu Asa nih. Betul. Biar maingat masa lalu ikam, waktu ikam halus, bermainan apa-apa. Nah, Easy listening. Iya. Easy listening. Easy. Apa tadi? Easy listening, right? Iya, easy listening. Iya. Nah, kawan-kawan. Aman-aman dangari, kembali lagi kita informasikan lah. Ini bisa di beberapa platform musik, ya kalau ada di Spotify, apalagi YouTube Musik. YouTube Musik. Apple Music. Di TikTok pun ada. TikTok ada. TikTok ada juga. Instagram juga ada. Mungkin kan kebanyakannya tuh kan sekarang TikTok itu foto alam terus kata-kata. Ya. Sebujurnya itu tuh cocok banar, Bang, pakai lagu Asa itu. Paling sunset. Sumpah. Sunset, Iya, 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 atau ada yang hujan-hujan. Oh, itu dicapcut ya banyak ki. Tapi bujur sih. Jedak-jeduk pakai lagu kita bisa kali ya, Jan? Bisa kalau ada yang mau remix bisa. Editakan. Kalau ditambahi apa, genre apa tadi? Disco. Oh, nggak ikut-ikut. Iya, iya, iya. Nah, jadi ading-ading lah yang karya kayak kakak-kakak buan pian nih, nah itu bisa jua diadopsikan dengan video-video buan pian. Betul. Salah satunya tadi TikTok dan apa-apa bisa jua dicari lagunya. Ketik aja, cari aja Asa. Asa. Nah, Jan lawan Nili jua nih. Ini kan tadi banyak sekali yang sudah kita tanyakan jua tentang perihal lagu buan pian dan juga tentang goals yang akan dicari nanti ya. Nah, misal jua ada tawaran yang akhirnya bubuhan pian harus jalan masing-masing, kayak apa? Apakah menyikapinya dengan sedewasa mungkin kah? Kayaknya iya sih. Kami saling support aja. Iya. Saling support aja lah. Walaupun kada satu project, tapi ya tetaplah gitu ya Allah. Kalau bisa sih ditarik. Iya. Itu kawan kita. Nah, lawan jua ada tadi nama wadahnya Ruang Peran. Ruang Peran. Ruang Peran. Ya mungkin kawan-kawan handak berkreativitas gitu, handak maulah karya ya kalau ada wadahnya sudah. Betul. Amun dari kawan-kawan misalkan tidak hanya Kalimantan Selatan yang mau masuk di Ruang Peran, boleh lah. Oh, bisa, bisa. Berarti bisa benar. Terbuka aja. Iya, terbuka aja. Terbuka aja lah. Selama ya merasa genrenya cocok lawan kami. Makanya ulun kayak ading-ading nih misalnya ada yang ketuju bikin lagu jua dari manapun lah kayak itu, ketuju bikin lagu jua kayak hubungi aja kami gitu, nelfon ulun atau Lili gitu nih, ada dari Ruang Peran nih, kami bisa membantu ya gasan perilisan lah. Ya. Betul. Pokoknya ya ibaratnya pembicaraan untuk produksi kawa jadi di belakang lah ya. Aman, aman itu. Aman aja. Dan ibaratnya ekonomis. Waktu tadi. Terjangkau. Waktu. Nah, itu kerennya sama anak-anak muda Kalimantan Selatan sekarang. Kawan-kawan, bangga kita sama Jan dan Lili. Tepuk tangan dulu dong. Wow. Mudah-mudahan sukses terus. Amin. Jan, Lili dengan karyanya, dan mudah-mudahan juga kita bisa satu project bareng sama kemanakan Amang tadi. Satu paket. Iya, Iki Muris tuh tadi ya. Apa aja harganya dinego-nego lah. Oper-operan aja. Iya. Oke, nah sebelum kita mengakhiri, aku mau tanyakan satu hal kepada masing-masing. Kepada masing-masing. Gugup. Apakah ingin berkarya sampai tua nanti? Jan dulu atau Lili? Siapa yang duluan? Pasti. Lili? Pasti. Pasti. Pengennya tuh berkembang, berkembang terus. Menjadi seorang musisi tidak ada batas umur ya. Betul. Dan ya tadi kada boleh merasa puas. Jangan pernah merasa puas. Jangan cepat mengambil apa? Wah, aku sudah di puncak, aku bintang. Star syndrome kada boleh lah. Apalagi sindromnya aja ya. Iya sih. Iya, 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 iya. Oke, kalau ikam Jan? Ya, ulun kan berpikir ketuju bikin musik, handak jadi musisi lah. Ya. Itu kan bujur-bujur dari halus loh. Ya, jadi abah jua. Iya, memang handak hidup memang semenyenangkan itu nah. Ulun hidup di musik itu. Jadi even ada sesuatu yang harus, nah, kenapa jadi ke situ arahnya lah? Ya, ya, ya. Intinya kayak ini. Even ada misal nih ada sesuatu yang mengharuskan ulun kada di musik lagi, ulun lebih baik melepas sesuatu itu. Oke. Daripada musik. Daripada musik. Jadi ulun handak hidup di musik aja. Hidup di musik. Mantap idealisme. Keren, keren, keren. Luar biasa kawan-kawan. Ya. Dan kita tunggu pastinya karya-karya baru dari Jan Lili. Ya. Dan jangan kada ingat juga, boleh promosi sekali lagi. Ya. Jadi kawan-kawan lah yang hendak mendengari Asa Jan Lili atau lagu-lagu ulun yang lain nih, bisa aja searching Jan atau Lili itu ada di Spotify karena ada foto kami berdua tuh di Danau Cempaka itu. Iya, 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 iya. Bujur, daun-daun. Iya, betul. Danau Galuh Cempaka. Aku mulai tadi berpikir aja gitu. Dan jangan lupa di-tag IG kita ya. Iya. Nah, IG-nya. Jadi kawan-kawan misal nih yang me-story alam atau apa pakai lagu pakai lagu Asa bisa di-tag nih Fauzan Adhaf atau Lili RSL. Nah, pokoknya nanti di-repost ya. Betul. Asli. Oleh Eki Mores. Ya, ya. Tapi mudah-mudahan kawan-kawan juga ya yang punya event dan lain-lainnya bisa juga diundang untuk live performance yang Jan dan Lili ya. Betul. Dan pastinya penampilan mereka dari musik aja asik banget, apalagi kalau langsung nonton live-nya. Buruan, harganya terjangkau. Ya. Dan tergantung waktu. Ya. Waktu. Ya, mudah-mudahan sukses di kerjaan, di musik juga. Lili juga sukses di kerjaan dan musik juga ya. Amin. Kirim salam sama keluarga. Ya. Mudah-mudahan nanti di event-event wedding ketemu ya. Iya. Nyanyian lagi kita. Betul, mama ulun. Iya, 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 iya. Iya, sorangan menyorong mama ulun ya. Jan juga sukses terus ya. Amin. Di Tanjung kirim salam ke warga-warga Tabalong. Mudah-mudahan ada job lagi aku bisa Iki Morris ke sana lah. Iya, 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 iya. Semoga kita tetamu di sana aja, Bang. Iya dong. Itu dia. Tenang dong. Mabun, guys. Oke, dan jangan lupa juga buat kawan-kawan podcast Poros Kalimantan dan tentunya penonton setia podcast Warung Poros di mana aja berada. Tonton terus podcast Warung Poros di channel YouTube-nya Poros Kalimantan. Dan jangan kada ingat follow Instagram kita, TikTok kita, Facebook kita, Friendster jawabannya semalam adalah ada mau kami ulahakan ya. Pokoknya Poros Kalimantan. Dan jangan kada ingat baca berita hanya di www.poroskalimantan.com. Nah, saatnya saya Utul Linik dan saya Zan. Saya Lili. Kami pamit undur diri. Sampai jumpa di episode selanjutnya. Podcast Warung Poros. Kucingku, kucingku, kucingku.